satisfying nih guys. Aku diem ya. Gila. Clear base, aku kan kemarin nggak restock clear base. Nah ini aku baru restock lagi. Ini bawahnya udah lumayan clear sih. Ada clear banget. Ini nanti bakal ada beberapa slime baru ya dengan clear base. Karena kan aku kebanyakan thick kan. Jadi sekarang aku mau menunjukkan clear base aku. Biar kalian juga nggak bosen gitu ya. Pokoknya ditunggu aja, aku hari ini sih bakal full urusin slime. Dan aku nggak janji bakal spam semuanya, tapi ya aku usahain. Next, ini ada Puyo. Gila, enak pol. Ya sih guys, dilihat ya. Kayak satisfying banget. Pokoknya ya, untuk yang pertama kali mau cobain slime aku rekomen banget sih cobain Puyo ini. Enak banget. Dan ini bener-bener favorit orang-orang banget sih. Nanti bakal ada 2 varian baru dari Puyo series. Nanti bisa ditunggu pas 88. Bisa dibeli pas 88 maksud aku. Nanti kalau ada sisa mau aku restockin untuk BT21 karena udah lama kan aku nggak restock BT21. Semoga ada sisa ya guys slime-nya. By the way, seneng banget. Indonesia menang, guys. Olimpik, gila. Keren banget. Aku terharu sih. Aku ikutan nangis pas lihat mereka nyanyi lagu kebangsaan di Tokyo. Nah, sekarang kalian para pasukan lemak, di mana ke kalian? Ini aku restock lagi ya, Puyo series. Gila, karena Puyo series tuh banyak banget yang suka. Ini tuh aku restock melon Puyo. Gila, aku takut warnanya terlalu hijau kan? Sumpah aku tuh ya, setiap kali warnain melon Puyo itu tuh selalu terlalu hijau guys. Terus nanti akhirnya aku nambahin lagi stoknya. Gara-gara aku tambahin warna putih lagi kan, biar warnanya tuh lebih pastel. Makanya kenapa sih melon Puyo tuh selalu paling banyak stoknya? Iya, ini alasannya. Ini si lemak masih padat banget guys. Gemes banget. Udah tambahin lagi. Ih, sumpah kenapa ya macet-macet gitu ya guys? Kayak kepotong-potong gitu gak sih spamannya? Di HP aku sekarang kayak kepotong-potong gitu. Apa karena data aku udah terlalu full gitu ya? Aduh. Ayo, mau bikin slime apa nih? Tebak-tebak. Ini banyak banget yang minta aku restock, jadi ayolah kita buatlah. Aku tuh agak suka deh kalau misalnya orang tuh kenain pewarna ke tangannya kayak sengaja gitu guys. Kalian tuh tim apa? Kalian tuh tim yang kayak nggak suka lihat orang kenain tangannya ke pewarna, atau yang kayak aku? Nih yang kayak gini tuh nanti pas dipuk tuh kayak warnanya tuh nempel gitu, aku suka banget liatnya. Bagian tuh kayak satisfying aja gitu guys. Kayak unicorn candy gitu. Jadi warnanya masih kurang banget nih, aku tambahin lagi warnanya. Oh ya, ini aku bikin Dreamy Poison guys. Sampai lupa ngasih tahu jawaban yang benar. Hiasnya di next video. Kita lanjut, sekarang ini yang warna, yang lychee. Warnanya tuh kayak baby pink gitu, pastel pink gitu. Semoga jadinya pastel pink ya guys ini. Wanginya seger banget. Aku udah lama banget gak nyium wangi lychee. Aku jarang banget loh bikin slime wangi lychee kalau misalnya kalian nyadar. Terus di seri ogu-ogu ini aku tuh bikin wangi yang emang aku tuh jarang buat, sengaja gitu guys. Abis bosen kan kalau misalnya wanginya kayak sama terus gitu. Ih, gak fokus ya, dia tadi blur ternyata. Thumbnail. Ini yang blueberry. Hai, aku mau warnain slime ogu-ogu.
yang varian lain. Kemarin aku udah warnain yang, nggak warnain sih, ngasih wangi untuk yang coconut. Kan tuh kan emang nggak ada warna. Nah ini aku mau buat yang varian lain. Ini tuh yang baru-baru guys, varian yang baru. Ini tuh emang rada lengket gitu guys sama tempatnya. Tapi kalian kalau misalnya main di tangan nggak akan lengket. Atau main di lantai juga nggak akan lengket. Kecuali lantainya lantai kayu. Nah itu kayaknya bakal lengket sih. Jadi aku tambahin lagi pewarnanya karena aku merasa kayak kurang gitu. Next kita warnain yang mango. By the way, ini lengket ke tempatnya tuh ternyata bukan masalah di slime-nya guys, tapi masalah di tempatnya. Tapi kayaknya kalau misalnya di cup dia nggak lengket sih. Aduh, mangga tuh wanginya nggak ada tanding, enak banget deh, gile. Hai guys, nah ini tuh ada slime barunya, slime cantik. Gak baru sih, kemarin aku udah restock itu. Ini tuh si coconut jelly, cuman ini aku bikin lebih banyak. Dan aku nambahin varian guys. Terus nama dia itu udah berubah jadi ogu-ogu. Itu kayak plesetan dari mogu-mogu gitu. Nah teksturnya tuh tetap sama kok kayak yang coconut jelly. Cuma nanti variannya lebih banyak, wanginya juga lebih banyak. Terus nanti bakal ada stikernya juga guys. Stikernya udah aku buat, lagi OTW aja ke sini sekarang. Dan ini tuh glossy banget. Nih, thumbnail kali ya. Gimana ya thumbnailnya, bingung. Gini aja. Wow, super glossy tuh guys. Dia semi clear gitu. Enak banget guys, pokoknya kalian mesti cobain deh tekstur ini. Oke, jadi ini dia tofu slime. Ya sebenarnya ini teksturnya rada-rada mirip itu sih, apa, puyo. Jadi bingung guys. Kayak sebenarnya sama aja gitu loh, puyo dan tofu. Cuman ya biar orang-orang lebih mengerti aja aku pakai tofu ya. Dia super glossy. Ini soon akan dijual di 1 kilo guys, ditunggu. Glossy banget. Wow. Tapi walaupun dia tofu pun dia tetap masih holdable banget. Dan enaknya tuh dia nggak basah guys. Biasa tuh kayak suka kebanyakan air lah atau takarannya kurang pas lah. Nah itu tuh suka basah gitu kalau misalnya main di lantai atau di tangan tuh. Nah ini enggak sama sekali. Hey guys, ini aku udah restock thick base. Udah banyak banget. Aku lupanya berapa mili gitu satu ini. 20, berarti ini kayak sekitar 20-an kilo. Dan kali ini restocknya tuh bakal kebanyakan thick base karena clay aku belum datang, jadi aku nggak restock yang base yang satunya lagi yang biasa aku pakai untuk clay. Jadi thick base-nya aku banyakin. Sama ada clear base juga, tapi belum clear up. Jadi nanti tunggu dia clear up dulu baru aku spamin, oke? Jadi aku bakal buat varian clear kayaknya. Cuman aku belum tahu juga sih, aku masih mikir mau buat apa. Oke, coba komen guys, mau aku restock thick base yang mana aja. Komen. Atau restock slime yang mana gitu, terserah kalian. Gila, ini sih enak pol. Ini baru jadi padahal. Oke, next ini banana puyo. Wanginya pisang guys. Aku taruh essence-nya kayaknya kebanyakan deh, cuman nggak apa-apa. Ini warnanya pastel yellow, cuman belum selesai. Aku tambahin lagi pewarnanya, soalnya kayak kurang kuning menurut aku. Nanti di next restock bakal ada yang strawberry puyo juga, karena aku mau bikin series puyo, udah cukup 3 itu aja. Mungkin nanti bakal nambah, tapi masih nggak tahu. Tapi for now 3 itu aja dulu. Sama nanti next restock aku masih belum tahu kapan, kemungkinan sih bulan depan. Kayak 77 baru aku restock lagi, soalnya bulan ini tuh bakal super sibuk sama kuliah, jadi kayak gitu deh. Ini salah satu slime yang paling kalian suka, melon puyo. Ini tuh slime puyo kalau misalnya baru banget jadi guys tuh. Dia masih super padat. Tapi
nggak yang overactivated. Sengaja aku nggak overactivated. Biasanya aku lumayan overactivated soalnya kan kayak aku biarin dulu kayak 3 hari gitu biar dia final. Karena ini aku langsung mau di repacking juga, jadi aku nggak gitu padet-padet banget. Tapi ini juga padet guys. Cuman nanti nyampe ke kalian harusnya sudah final. Ini wanginya the best banget. Kan yang waktu itu nggak kebagian atau pengen beli lebih banyak lagi, soalnya kalau misalnya tekstur kayak gini tuh, tekstur puyo-puyo jelly-jelly gitu tuh serunya main kalau misalnya banyak gak sih. Ini bukan warna aslinya guys, warna asli lebih hijau ya. Habis ini aku mau nge-spamin buat yang pisang dan banana puyo baru. Oke, slime baru guys. Ini tuh teksturnya mirip candy pop punya, yang kalian tuh banyak banget yang minta kayak, Kak bikin slime pakai tekstur candy pop dong tapi yang baru gitu kan. Ya udah akhirnya aku buat deh. Bentar. Ini aku nyobain pewarna baru. Gila. Oke, ini udah jadi, cuman ini bukan warna aslinya. Warna aslinya tuh lebih tua. Ya, kira-kira kayak gini guys warna aslinya. Beda banget ya. Jadi ini tuh namanya Nutella Sticky. Ini tuh baru dengan tekstur yang mirip kayak candy pop. Dia super thick dan dia polos base aja kayak gini. Warnanya bener-bener kayak warna Nutella guys. Kayak gini. Cuman lebih tua sedikit dari ini. Dikit banget tapi. Atau mirip ya, nggak tahu guys. Aku pun bingung. Nanti ditunggu guys, bakal ada labelnya. Hello, I'm back again. Nah, hari ini aku mau bikin Puyo series dulu ya guys. Base-nya, lala. Kali ini aku buat lebih padat ya daripada yang batch kemarin. Karena menurut aku kayaknya kalau misalnya lebih padat tuh bakal lebih tahan gitu. Anyway, ayo kita mulai. Udah masuk, sekarang kita kasih pewarna. Aku suka banget liat pewarnanya tuh kayak gitu guys. Kalian bisa lihat sendiri. Aduh, aku agak lupa deh apakah benar warna pinknya itu yang ini. Gitu guys, kalau bikin slime kebanyakan tuh kadang suka lupa warna buat yang ini tuh yang mana, yang ini tuh yang mana gitu. Gila, ini wangi strawberry kayak wangi odol kodomo. Oke, ini udah jadi. Warna sih tuh nggak sepucat ini. Di kamera kayak pastel banget. Emang kayak gitu deh, kenapa ya? Ini warna sih tuh kayak gini. Ini kalau yang ini pucat. Ini ada satu kontainer gede banget. 20 kilo. Dan ini kayaknya, aduh maaf kaki, maaf. Ini lebih dari 20 sih. Nggak tahu ya. Kira ini gede pol sih. Wow, glossy-nya. Yang kemarin aku buat itu guys, yang di mesin. Terus teksturnya udah aku benerin, udah jadi enak deh. Pokoknya ditunggu aja, nanti aku bakal restock slime-slime yang kalian inginkan. Kalian boleh banget sih komen di bawah mau slime apa yang di restock. Yang thick base. Jadi nanti aku restockin juga gitu loh yang banyak. Banget guys. Oke. Ya, jadi ada yang suruh aku ceritain awal-awal aku jualan slime ya. Itu aku SMA 1. Nah, itu tuh lagi hits banget. Tapi saat itu tuh slime belum sehits sekarang. Dan masih dikit doang gitu yang tahu. Itu tuh masih zaman-zamannya Slime Monsters, SSS, Sweet X Slime, kalau misalnya kalian tahu. Nah, terus kebetulan pas aku suka-sukanya itu belum banyak gitu toko slime. Belum banyak. Dan tadinya tuh aku gak kepikiran mau jualan guys. Terus aku mulai bikin slime aku sendiri. Soalnya kan aku dulu masih kecil ya itu ya. SMA 1 masih belum boleh beli barang-barang online. Pokoknya transfer kayak gitu aku nggak dibolehin. Dan Shopee, Tokped gitu-gitu juga aku belum pakai gitu loh. Karena aku nggak ada gitu loh waktu itu zaman itu menurut aku ya. Awalnya aku bikinnya tuh abis durasi lanjut part 2. Oke, ini aku mau warnain minty choco. Biasa ya, ini basic sekali ya mewarnai seperti ini ya. Pengen sambil cerita sebenarnya, tapi bingung sih mau cerita apa. Boleh banget sih komen di bawah ya, siapa tahu ada cerita yang ingin kalian dengar gitu ya. Soalnya udah lama banget gak
nge-spam squishy sambil, kan biasa tuh aku kalau misalnya sambil cerita-cerita tuh kalau misalnya nge-spam squishy, terus aku udah lama banget kan, aku jadi terbiasa dengan mewarnain slime dan menjelaskan slime itu slime apa. Cuman karena ini slime-nya udah sering aku restock dan aku yakin banget kalian juga udah tahu ini slime apa, jadi ya bosen gitu loh kalau diulang-ulang terus kan. Atau suruh adek aku yang nge-spam, mau gak dek? Kurang ajar. Dia nggak mau. Sombong, biasa orang sombong. Katain aja guys, aku kasih Instagramnya, kalian spam aja orang sombong gitu aja. Next slime, ada yang minta aku restock maple milk. Yes, maple milk akan ada guys. Dan akan ada banyak sih slime bring back dari restockan lalu. Gak banyak slime baru deh kayaknya. Soalnya yang restockan lalu juga aku rasa banyak yang gak kebagian. Soalnya itu aku cuma restock 1 kali doang. Nah ini aku rencana tuh restocknya tuh 2 batch. Tapi kemungkinan besar cuma bisa 1 batch aja sih. Pokoknya nanti kalau misalnya masih ada stiker sisa aku bakal restock lagi. Tapi kalau misalnya emang gak ada ya udah berarti emang 1 batch itu aja. Cuman aku pengen banget restock 30 Oktober gitu guys. Kayak biar pas Halloween gitu kan. Ya cuman kita lihat aja ya guys update-nya gimana. Nanti pokoknya aku bakal update terus kok di IG. Ini aku lagi buat maple milk. Tadi aku udah bilang belum ya? Oh iya aku udah bilang. Aku lupa. Terus kalau misalnya aku tulil kayak gini aku nggak bisa delete. Ini pakai non-stop cam soalnya. Lanjut, di sini ada pumpkin cereal. Wow, glossy-nya mantap. Loh kok nggak ada sprinkle-nya? Padahal ada sprinkle-sprinkle-nya. Oh, ketutupan guys dia. Mohon maaf. Nih, tapi kelihatan lah ya tuh ada warna-warninya. Nih. Gila, kalau dipencet tuh. Nah, ini sprinkle-nya. Cuman tadi sprinkle-nya tuh ketutupan sama kayak ya ketimpuk gitulah guys. Bukan ketimpuk apa? Ya gitulah. Aduh, ini gak bisa dihapus lagi, jadi ketahuan kan kalau aku ngomongnya gak jelas. Mohon maaf ya. Glossy. Lalu di sini ada Dreamy Poison dan ini aku spamin for the sake of my fits. Wow. Kalau di sini kayak lightingnya tuh tidak bersahabat gitu loh dengan saya. Ini harus dari jauh-jauh gini nih baru lightingnya oke. Yaudah deh, yang penting cantik slime-nya. Stretchy banget guys. Enak pol. Ini mau aku repack hari ini. Ini pre-spam sih guys. Jadi ya aku repacknya kemarin. Karena ini banyak banget yang suka kan. Terus kayak lumayan dreamy dan Halloween nggak juga sih, maksa sih. Ya cuma warnanya kayak warna Halloween, jadi ya udah kita masukin aja ya. Padahal restockan yang lain aku pau. Gila guys, glossy-nya guys, out of this world. Ini tuh maple milk final restock. Ini aku kasih dikit aja karena nanti di cupnya bakal dikasih lagi sprinkle-nya. Parah glossy-nya. Wow. Mantuliti. Gila, pengen banget dimakan gak sih guys? Sumpah. Kayak chocolate fountain gitu guys. Ini aku sambil jongkok, jadi maaf ya kalau geter-geter. Pokoknya ini super thick. Buat yang suka thick base gitu kan, boleh banget sih coba yang ini. Kembali dengan Baskom Legend. Nah ini aku mau bikin slime Halloween yang tahun lalu aku juga udah pernah restock. Ini itu adalah Trick or Treats. Apa warnanya itu berbeda? Ini ya guys, warna aslinya ya guys. Aku kasih tahu dulu karena kalau misalnya aku deketin dia warnanya tuh kan beda.
Tidak lupa ini tuh spesial, cuman ada di Halloween sih, Vimo ini. Wow. Thumbnail. Ini nanti kalau misalnya udah jadi, volume-nya dia bakal naik ke atas dan smashes dan Vimo-nya bakal turun ke bawah, super lucu pokoknya. Dan warna Tosca tuh unik guys, kayak lebih ke biru gitu. Nyamuk. Next slime. Ayo, sebelum baca caption, coba kalian tebak dulu nih slime apa. Glossy sekali. Wanginya susu. Ini kemarin aku open question box untuk kalian tebak ini slime apa. Nggak ada yang bener guys. Gila, sini enak banget. Ini tuh teksturnya tuh silky. Jadi kayak 80% clear glue, 20% white glue. Makanya dia super glossy dan ringan. Wow. Hai guys, akhirnya aku berkesempatan untuk video ogu-ogu. Ini udah final texture semua. Yang pertama ini tuh ada yang blueberry. Semuanya tuh glossy banget dan teksturnya tuh unik banget guys. Lalu di sini ada yang grape, ini bener-bener mirip banget kayak ogu-ogu yang asli. Terus di sini ada yang coconut. Nih. Lalu ini ada yang mangga. Ini wanginya tuh sesuai dengan namanya ya guys. Jadi kalau misalnya wangi mangga, dia beneran wangi mangga. Tuh dia rada clear gitu, tapi nggak fully clear. Memang sengaja dibuat biar mirip banget sama ogu-ogu, minuman ogu-ogu yang asli. Glossy banget dan teksturnya tuh unik banget. Mungkin kalian belum pernah coba pegang tekstur kayak gini sih. Jadi boleh banget dicoba, karena ini tekstur barunya slime cantik guys.